السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi sadhâjâ rabu tor para pamèyarsa sadhâjâna, moghâ-moghâ molja'aghiyâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngèrèng bhâdhân kaulâ sadhâjâ dhâlem kasempadhân ka'dinto mabânnya' ngatorraghi pojhi sokkor, alhamdulillah, ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon aparèng bânnya' kanè'matan dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ, saè sè aropa kasèhadhân, kasempadhân tor kakowadhân, saèngghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ bisa ngalestarèyaghi sholat maghrib berjamaah, tor èterrossaghi kalabân pamaosan dzikir tahlil, tor jhughân kalabân pangajiyân. Moghâ-moghâ sadhâjâna katarèma'a è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Shalawat salamullah samoghâ tor samoghâ tetteppa kaatora dâ' Ghustè bhâdhân kaulâ sadhâjâ, Nabi Agung, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu ajunan sè sami-sami molja'aghiyâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâlem kasempadhân è sa'at mangkèn ka'dinto, bhâdhân kaulâ bhâdhi ajhârbâ'âghi ghi' ka'dinto haqqul haya. Ponapa sè èkoca' haqqul haya? Al-haya ka'dinto malo, todus. Dhâddhi haqqul haya todus sè salessa, todus ongghuwân. Ponapa sè èkoca' todus? Al-haya'u, dhinèng sè èkoca' todus ka'dinto haya, inqiyadun nafsi, ghi' ka'dinto nahan abâ', otabâ makala abâ', wa tahfazuha, bân araksa abâ', amma dhâri bhârâng, yu'ibuha, yu'ibu sè dhâddhi aib, sè dhâddhi kata'saèyan ha dâ' ka abâ'. Dhâddhi malo ka'dinto ponapa? Nahan otabâ mangala abâ' dhâri ngalakonè otabâ ponapa adhâbu-dhâbu hal-hal sè ta' saè. Nèka nguasaè abâ', nahan. Min fi'lin, dhâri kalakowan, au qaulin, otabâ dhâri dhâbu, dhâri perkataan. Araksa kalakowan. Maksodèpon araksa kalakowan, kalakowan sè ta' saè. Au qaulin, otabâ dhâbu, dhâbu-dhâbu sè ta' saè. Nèka nyamana malo. Bânnè malo todus ka'dinto manabi bâdâ hal-hal sè ta' bhendher, misalla pas ta' aberri' nasèhat. Ma' ta' aberri' nasèhat, dinah engko' todus ta' osa. Bânnè kadhi ka'dinto. Manabi bisa pagghun aparèng napa nasèhat dâ' ka orèng laèn, malaè dâ' ka orèng laèn, ngèrèng bâlâi. Nèka tamaso' nahi mungkar. Amal ma'ruf nahi mungkar. Dhâddhi ka'dinto sè èkoca' haya. Para rabu jemaah sè sami-sami molja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bâdâ hadis dhâri Sayyidina Ibnu Umar. An Ibni Umar, dhâri Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, radhiya, moghâ-moghâ ridhaa Allah, pasèra Allah, anhuma, dhâri kaduwâna, dhâri Ibnu Umar bân Sayyidina Umar. Ibnu Umar nèka pottrana Sayyidina Umar. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sangkuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, marra, lèbât, ala rajulin, atas sèttong orèng lakè'. Pernah Rasulullah ka'dinto ngolatè otabâ lèbât dâ' ka sèttong orèng lakè'. Minal ansori, dhâri penduduk Ansor. Ansor ka'dinto orèng Madinah. Èkoca' Ansor karna nolong orèng-orèng sè hijrah dâri Mekkah ka Madinah. Èkoca' Ansor, penduduk Madinah. Muhajirin pasèra? Muhajir, orèng sè ahijrah dâri Mekkah ka Madinah. Nèka èkoca' muhajir, muhajirun. Orèng Madinah nèka èkoca' orèng Ansor. Artèpon, orèng palakè' ka'dinto asli orèng Madinah, penduduk Madinah. Wa huwa bân dhinèng orèng lakè' ka'dinto ya'idhu, aparèng parèngeddan, aparèng bhâbhurughân, aparèng nasèhat, akhahu dâ' ka tarètanna, fil haya'i, tentang masalah malo, tentang masalah todus. Aparèng nasèhat ka. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Da'hu, fa innal haya'a minal iman." Da'hu, dhina, ca'èpon Rasulullah. Artèna napa dhina? Dhina orèng lakè' jârèya aparèng nasèhat ka tarètanna. Dhina. Ta' arapa, karna al-haya'u minal iman, karna haya' ka'dinto, malo ka'dinto minal iman, sabâgiyân dâri iman. Muttafaqun alaih, hadis riwayat Bukhari Muslim. Ti, fa innal haya' minal iman. Tatengngerra orèng ka'dinto imanna bhâghus saè, maka andi' rassa malo, todusân. Langkong-langkong todus sè ngalakonana kasala'an, maksiat, todus. Saè todus ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân todus dâ' ka manossa. Lha nèka napa tatengngerra orèng-orèng imanna bhâghus. Manabi misalèpon bâdâ orèng tako' sè ngalakonana kasala'an, maksiat. Tapè manabi tadâ' orèng, panèka bângal, lha nèka tatengngerra imanna ta' patè bhâghus. Todus ka orèng, ta' todus ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan bâdâ hadis an Zaid bin Talha bin Rukanah, dâri Sayyidina Zaid bin Talha ibnu Rukanah, qala, adhâbu pasèra Zaid bin Talha, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adhâbu pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna likulli dinin khalqan." Dhâddhi sadhâjâ aghâma ka'dinto bâdâ akhlakka. Bâdâ akhlakka. Wa khalqul Islam, wa khalqul Islami, wa khalqul Islami al-haya'u. Bân dhinèng akhlakka aghâma Islam ghi' ka'dinto haya'. Artèna malo, todusân. Todusân aropa'aghi akhlakka orèng-orèng Islam. Karna sadhâjâna aghâma ka'dinto bâdâ akhlakka. Aghâma ka'dinto. Islam ponapa? Islam akhlakka ghi' ka'dinto malo, todusân. Wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, bân bâdâ pasèra Nabi sallallahu alaihi wasallam ka'dinto, bâdâ hadis sè èriwayataghi dâri Abi Sa'id Al-Khudri. Kana bâdâ Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asyaddul haya'i minal adhara'i fi khidriha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto lebbi malo dâri parabân. Sèfat Rasulullah dâlem ngastètèna. Dâlem ngastètèna sampè' èdhâbuwaghi bahwa Rasulullah ka'dinto lebbi malo dâri parabân. Manabi parabân lambâ' kan malo, bânnya' dosa. Misalla napa? Parabân lambâ' nèka atemmo bân bhâkalla. Misal, bâdâ kabhâr bhâkalla maènanna kaburu misalna, buru. Napa todus? Todus. Mara bân mangkèn sabâgiyân bâdâ bhâkalla antara, bânnè buru, èkonè'è kan. Èkonè'è macem. Dhi napa? Laèn mangkèn. Ghi' cè' lambâ' kan ènyarèyaghi orèng seppona. Sè nyarèyaghi bhâkal nèka orèng seppona. Mangkèn-mangkèn nyarè dhibi'. Nyarè dhibi' bâdâ HP. Kaulâ kan segghut atanya. Jhâ' entar ka KUA, jhâ' bimbingan, kenapa, perkawinan, atemmo dimma? Atemmo HP, Pak. Oh, iya, tadi kan, jaman dah. Dhâddhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nèka lebbi malo dâri sèfadda parabân. Parabân. È sèttong arè pernah Rasulullah, kan terus hadis sè ghâllu, wa kana bân bâdâ idza ra'a syai'an. Manabi ngoladhi pasèra Rasul syai'an dâ' ka tong-sèttong, yukrahuhu, yukrahu ta' senneng pasèra Rasul, hu dâ' ka syai' ka'dinto dâ' ka tong-sèttong, arafnahu, arafna, dhân kaulâ aonèngè, dhân kaulâ onèng ca'èpon sè para sahabat, hu dâ' ka Rasulullah, fi wajhiha, dâlem salèrana. Manabi Rasulullah nèka todus otabâ ngoladhi sè ta' napa, sè ta' èkasennengngè, nèka salèrana aobâ. Misalnya todus ghi, todus nèka kan biasana salèrana mèra otabâ bârâmma, mowana mèra, lambang otabâ tatengnger dâri todus. Pernah sèttong sa'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nèka è-naè'an ongghâ, jâ' ka'emma, jâ' ka'emma. Pas ètangalè sareng sahabat, èoladhi sareng sahabat, napa bettessa, bettessa napa podhâk ghi. Bettessa nèka ètangalè sareng para sahabat. Sèngghâ Rasulullah pas toron, dhuliyân toron, todus, mèra salèrana. Nèka ètangalè bettessa, bânnè aurat, bânnè aurat orèng lakè'. Nèka. Ah, mon mangkèn, bânnè pèra' ètangalè, èpatangalè kadhâng. Èpatangalè, èsèngkap jâ' bârâmma. Nèka orèng lakè' Rasulullah. Bânnè napa, bânnè aurat ghi malo. Ah, mon bâbinè' mangkèn sabâgiyân, tapè sabâgiyân napa? Ta' malo, ta' mokka' aurat. Jhâmanna, TikTok jâ' bârâmma, jâ' bârâmma mangkèn mokka' aurat nèka ta' malo. Èpaèbir sajân. Sajân èpaèbir. Ghi sè ngoladhi padâ bhâi. Mon ngoladhi ta' sangajâ dhuli totop. Mon pagghun, ghi nèka ghi padâ bhâi ollè dhusa kèya. Dhâddhi ngastètè karna rasa malo ka'dinto ampon akorang, ampon akorang è sa'at mangkèn. Malo dâlem maksiat, malo dâlem abu-dhâbu sala bân saromban, bân samanyemmèpon, langkong-langkong malo dâlem mokka' aurat, nèka ngastètè. Tekka' kaadâ'ânna ampèrra, dhâddhi napa? Kodhu notop aurat. Tako' bâdâ orèng lèbât, ta' sangajâ orèng ngoladhi, bân samacemmèpon. Pokokna manabi kalowar dâri compo'na, pon, nèka notop aurat. Para rabu jamaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sèttong hadis jhughân dâri Abi Mas'ud Al-Badawi, Al-Badawi. Bâdâ sè adhâbu Al-Badri, nèngghi anapa serradhân laèn. Di Abi Mas'ud. Yang penting ponapa dâri Sayyidina Abi Mas'ud radhiyallahu anhu qala, qala pasèra Abu Mas'ud, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adhâbu pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna mimma adrakan nasu min kalamin nubuwatil ula." Inna saongghuna mimma dâri bhârâng adraka sè notodi annasu pasèra manossa, artèna manossa ampon nèka kennal min kalamin nubuwatil ula, dâri dhâbuna an-nubuwatil ula, para nabi sè dhimèn-dhimèn. Nèka ampon dhâbu terkenal, manossa bânnya' onèng. Ponapa dhâbuna para nabi sè dhimèn? "Idza lam tastah fasna' ma syi'ta." "Idza lam tastah," manabi panjhennengngan ta' malo, manabi panjhennengngan ta' todus, "fasna'," maka alakowa sampèyan, "ma syi'ta," ponapa sè èkasokanè sareng sampèyan. Rawahul Bukhari, hadis riwayat Imam Bukhari. Ca'èpon sè Rasulullah, "Idza lam tastah," bân dhâbu-dhâbuna Nabi sè dhimèn, "Mon ta' malo, ghi terserah pon." Sè ghâmpangana, ta' malo, terserah sampèyan ngalakonana napa bhâi, ama'siyat ponapa, ponapa, mon ta' andi' rasa malo. Tapè mon andi' rasa malo, ghi todus sè ama'siyat, sè acaca'a hal-hal sè ta' saè, sè abu-dhâbuwâ sè ta' saè nèka. Nah, hadis ka'dinto para rabu jamaah, bânnè laju "Idza lam tastah fasna' ma syi'ta," ngalakonana sampèyan nèka bânnè amar, bânnè nyoro. Mon sampèyan ta' malo, ya kalakonè. Maksodda hadis ka'dinto, ma'na dzam, ghi ka'dinto mencela, nyalè. Wan nahyu. Ala ma'na dzammi wan nahyi, bân jhughân nyegghâ minhu dâri tong-sèttongnga. Bânnè pas polana, ponapa èpakon, fasna'. Bânnè pas laju polana èpakon, ngalakonana sakencengnga. Bânnè. Bahkan hadis ka'dinto ma'na mencela, nyalè. Jhâ' sampè', maksodda, jhâ' sampè' ngalakonana tong-sèttong. Ka'dinto tong-sèttong sè èlarang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto tatengngerra orèng-orèng sè andi' malo. Manabi ta' andi' malo, terserah, tèra lèbâng-sèbâng abânnè. Karna ka'dinto an-nahi. Maka bâdâ amar ma'ruf nahi mungkar. Bâdâ amar ma'ruf nyoro dâ' ka kalakowan sè saè. Ècontoh sareng abâ' dhibi'na jhughân. Pas jhughân alarang dâ' ka kajhubâ'ân. Dhâddhi mon bâdâ orèng ka'dinto pas ngoca', "Dinah bâng sèbâng iyâ kalakowan engko'." Wah, ta' bisa kan Islam ka'dinto salèng nasehat menasehati, salèng maènga'. Dhân kaulâ maènga' panjhennengngan, sèttong sa'at panjhennengngan maènga' dhân kaulâ. Nèka nyamana Islam. Bânnè pas bâng sèbâng, pas alako ma'siyat, dinah bâng kona sèngko'. Ada al-ma'ruf nahi mungkar, ada pangajiân, ada Al-Qur'an, ta' osa. Ta' osa kadhi ka'dinto. Maka ponapa manabi bâdâ orèng-orèng tarètan abâ' dhibi', maka salèng aparèng nasehat. Ghi' kalabân cara sè lerres, bânnè pas nyalè, bânnè bhunten. Bân manabi aparèng nasehat ka'dinto, rajâ, ètojjhuwâghi ka sèttong orèng, misalnya, èngghi jhâ' laju koca' è dâ'enna orèng bânnya', tersinggung, todus, ta' noro' kan orèng ghânèka. Ghi jhâ' bârâmma, seppèna, teppa'na kaduwâ'ân, misalèpon. Iyâ, laju, manèka kan secara umum, ta' ngoca' ka sèttong orèng, secara umum pangajiân ghi' torè mèyarsa'aghi sadhâjâ. Para rabu jamaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saterrossèpon, ka'dinto sè èkoca' haqqul haya. Ponapa sè èkoca' haqqul haya ka'dinto? Sè èkoca' lerres-lerres malo. Ka an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala, hadis riwayat dari Abdullah bin Mas'ud. Èpadâpa' sareng Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala, adhâbu pasèra Abdullah bin Mas'ud. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adhâbu pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ponapa dhâbuna Rasul? "Istahyu, malowa panjhennengngan sadhâjâ, minallahi, dâ' ka Allah, otabâ dâri Allah, haqqal haya'i, kalabân lerres-lerres malo, kalabân malo ongghuwân." Wa qulna, bân dhân kaulâ mator, ca'èpon sè para sahabat, dhân kaulâ mator, "Ya Nabi Allah, wahai Nabi Allah, wahai utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna, sangghuna dhân kaulâ sadhâjâ, lanastahyi, ongghu-ongghu ampon malo." Walhamdulillah, bân sadhâjâ pangolem kagunganna Allah. Ya Rasulullah, ca'èpon sè Rasulullah, panjhennengngan para sahabat, panjhennengngan ongghu-ongghu malowa dâ' ka Allah. Ca'èpon sahabat, "Ya Rasulullah, dhân kaulâ ampon malo dâ' ka Allah, ongghu-ongghu malo." Alhamdulillah, dhân kaulâ ampon malo dâ' ka Allah. Qala, adhâbu pasèra Rasulullah, pas ajâwâb polè Rasulullah, "Laisa dzaka." Bânnè kadhi ka'dinto, walakinnal istihya minallah haqqal haya, walakin bân tatapèna al istihya'u dhinèng rassa malo, minallahi dâri Allah, haqqal haya, ongghu-ongghu malo. Sè partama ponapa? An tahfadha ra'sa wa ma wa'a. An tahfadha, areksa'a panjhennengngan, ar-ra'sa, dâ' ka sèrana panjhennengngan, wa ma wa'a, bân sè bâdâ neng è sèra. Napa areksa sè maksod areksa sèra bân sè bâdâ neng è sèra? Napa'an sè bâdâ è sèra? Èngghi lèsan. Bâdâ è sèra, bâdâ. Terros ponapa? Pangambung kopèng, bâdâ neng è, karna kopèng. Terros èlong, pangambung, bâdâ jhughân neng è sèra. Artèna sèra nèka secara keseluruhan, ponapa jhughân sè bâdâ neng è sèra. Termasuk sè bâdâ neng è sèra ka'dinto pèkkèran, akal. Maka jhâ' sampè' akal otabâ pèkkèran ka'dinto mèkkèr-mèkkèr sè ta' saè. Mèkkèr-mèkkèr jhubâ' pamèkkèr otabâ jhubâ' panyangka bân samacemmèpon, maka ca'èpon sè Rasulullah, jâgâ sèrana panjhennengngan bân sè bâdâ neng è sèra. Ghi' tamaso' lèsan bân samacemmèpon. Saterrossèpon, ca'èpon sè Rasulullah, "Wa tahfadhu," bân panjhennengngan araksa, "al-batna," dâ' ka padhâ'ârân, "wa ma hawa," bân sè bâdâ neng è padhâ'ârân, sè èkandhung otabâ sè bâdâ dâlem padhâ'ârân. Maksoddhâ ajâgâ padhâ'ârân ka'dinto, jhâ' sampè' adhâ'âr hal-hal sè, èngghi sè napa, sè haram, napa polè haram. Sènga' bisa jhâ' adhâ'âr ponapa sè subhat. Subhat nèka ta' jelas. Napa haram, napa halal, napa ta' jelas. Èmbâk malarat è jhâman mangkèn. Palèng enten jhâ' sè haram, pona. Jhâ' sampè' adhâ'âr bhârâng-bhârâng sè haram, sè sampè' maso' ka dâlem padhâ'ârân ka'dinto. Maka manabi panjhennengngan sareng bhâdhân kaulâ araksa pan-ponapan sè bhâkal maso' dâ' ka padhâ'ârân, ghi' ka'dinto dhâ'ârân, maka ka'dinto ongghu-ongghu èkoca' malo dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saterrossèpon, ca'èpon sè Rasulullah, sè èkoca' malo dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa tatadzakkar, bân enga'a panjhennengngan, selalu ingat. Enga' terros al-mauta dâ' ka patè, wal balaya bân sèksana patè. Saè sabellunna ècabut otabâ ampon è dâlem alam barzakh. Dhâddhi enga' ka patè, maksodda ma' enga' ka patè bânnè pas ta' terro alakowa, bhunten. Artèna napa? Tako' sè masih adâ' iyâ engko' matè iyâ ngadhebbhâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè pèra' matè ngadhep. Napa dhâggi'ân sè, napa sè bhâkal èkarassa otabâ sè bhâkal èkaollè è dâlem patè? Napa ghellâ' bhâkal sèksa, napa ghellâ' bhâkal ollè nè'mat kobhur, alhamdulillah. Napa na'udzubillah bhâkal ollè sèksa kobhur. Nèka ètantowaghi dâri enga'na abâ' dâ' ka patè. Mon pon enga' ka patè, misalnya enga' ka patè, jhâ' abâ' ka'dinto matèya, sèdhâ ta' kèra takabbur, sombong. Napa sè èkasombonga? Harta, èlmo, roba, bân samacemma tètèbhân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, pangkat bân samacemma. Mènè kaya enga' matè. Bânnè pas laju ponapa, ta' endâ' alakowa. Bân ma' ta' alako, lambâ' matèya kèya, bân jhâ' abâ' nèka ghi' bâdâ neng è dhunnya. Artèna alako ghi' ngastètè, karna abâ' matèya, sèdhâ. Wa man aradal akhirah, bân pasèra-pasèra orèng sè akarep dâ' ka akhèrat, tarku zinatad dunya, maka adhinggallaghi hiasan dhunnya, kasennengngan dhunnya. Sakalè aghi jhâ' sala tafsir, bânnè orèng ka'dinto pas ta' ollè nyarè dhunnya. Pabânnya' orèng Islam nèka kodhu pasoghi. Tapè dhunnyana jhâ' sampè' nèpo. Nèpo bârâmma? Ngaollè kalabân cara sè haram. Nèka nèpo. Ghilâ'ân è dhunnya èinfakaghi dâ' ka bhârâng haram, èghuna'aghi dâ' ka bhârâng haram. Sè la pon carana haram, èghuna'aghi dâ' ka bhârâng haram. Naudzubillah. Bâdâ jhughân ètèpo dhunnya, ollèna bhârâng halal, tapè infakaghi ka bhârâng haram. Naudzubillah. Kaya alako saarè pentèng halal lakona, tapè kaangghuy ajudi, nom-ènoman, mellè nom-ènoman. Nèka nyamana èco-koco dhunnya. Otabâ nyarè dhunnya sampè' loppa ka kawâjibhân. Conto, mon bâbinè' mungkin bâk malarat. Orèng lakè' nyarè dhunnya sampè' ta' abhâjâng. Misal bâdâ. Dâri napana èco-koco dhunnyana sampè' adhinggallaghi bhâjâng. Nyarè dhunnya sampè' ta' asiyam, ta' apowasa. Ghânèka sè èkoca' napa? Meninggalkan hiasan dhunnya. Bânnè pas ta' ollè ka dhunnya. Artèna dhunnya, andi' dhunnya, kosè kèkèr parana. Ta' endâ' sè asadhâka'a. Maka, ca'èpon sè Rasulullah, "Faman fa'ala dzalika," maka pasèra orèng fa'ala sè ngalakonè dzalika dâ' ka sè kasebbhut, napa? Ajâgâ sèra, ajâgâ padhâ'ârân, jhughân enga' dâ' ka patè, bân dâ' ka bâliyâ-bâliyâ, cobâ'ân-cobâ'ân neng patè, bân adhinggallaghi dhunnya, maksodda ta' tatèpo kalabân dhunnya, faqad istahya, yakni minallahi haqqal haya. Maka orèng-orèng ka'dinto ongghu-ongghu ampon malo ka Allah, kalabân lerres-lerres malo. Kalabân lerres-lerres malo. Para jemaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto sè bisa èpadâpa' neng è malem ka'dinto, moghâ-moghâ aghunaa langkong-langkong dâ' ka bhâdhân kaulâ dhibi' bân dâ' ka ajunan sadhâjâ, manfaat, barokah fid dini wad dunya wal akhirah. Tor jhughân nyo'on sapora manabi bâdâ hal-hal sè korang sondhuk, saè pamator bân saèpon, sakalè aghi dhân kaulâ nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Moghâ-moghâ bisa tapangghi neng è laèn bâkto polè. Ihdinas siratal mustaqim. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.